Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Terima kasih bagi teman-teman yang sudah like dan subscribe channel saya. Di sini pada sepeda motor Honda Vario 150 LED. Ini ya teman-teman, K56 kodenya. Dan di sini terjadi kasar pada saat tarikan gas awal, itu terjadi sangat kasar, bunyi kelotok-kelotok dan terasa sangat berat. Padahal untuk stampede CVT-nya masih bagus, karena orangnya bilang baru selesai di servis, tapi masih tetap kasar. Saya buktikan dulu, saya coba dulu, setelah itu saya bongkar. Oke, kira-kira seperti itu bunyinya. Jika teman-teman mengalami hal yang sama, coba dipraktekkan cara seperti ini. Dan di sini saya mau bongkar dulu, setelah itu saya kasih tahu kira-kira apanya yang perlu diganti. Tapi biasanya gejala seperti ini itu lahar puli yang di sini ya teman-teman. Dan lacesnya juga, laces atau roces itu satu komplit, dan sekalian jika memang itu yang terjadi, kita ganti stampede CVT-nya. Teman-teman, untuk stampede-nya ternyata masih bagus, masih lumayan. Dan untuk ini roces dan juga lahar, saya rasa ini sudah perlu diganti karena bunyinya memang sudah kasar, seperti gerdek kecil seperti itu. Tapi jika setelah dipasang, maka efeknya itu akan sangat terasa. Oke, kita putar dulu rodanya ya teman-teman. Nah, di sini jika tanpa menggunakan puli terdengar sangat halus. Dan jika kita pasang pulinya seperti ini, setelah itu kita tahan ya teman-teman. Untuk suaranya mungkin kurang jelas, tapi sudah dipastikan itu lahar sama rocesnya. Di sini saya akan melakukan penggantian pada lahar. Ini ya, lahar puli dan juga rocesnya saya bongkar dulu. Oke teman-teman, di sini rumahnya menggunakan kampas ganda punya NMAX ya. Ini sangat panjang, untuk kampasnya itu sangat panjang. Ini biasanya menggunakan punya NMAX. Untuk daerah kampas ganda kemungkinan tidak terjadi masalah.
Saya menggunakan stang kancingan seperti ini ya teman-teman, ini yang murah. Tapi jika teman-teman membeli yang agak ramping, ininya yang agak ramping, tidak perlu repot karena teman-teman bisa langsung membuka kancingannya sekaligus langsung sama rocesnya. Nah ini ya teman-teman yang ada di dalam itu. Jika menggunakan stang seperti ini tidak bisa sekaligus, jadinya harus membuka roces terlebih dahulu, setelah itu membuka kancingannya baru bisa mengganti lahernya. Dan di sini rocesnya juga sudah rusak, sudah bekas dipukul ya teman-teman, sudah banyak yang penyok, jadi sekalian saya ganti juga. Ini yang menyebabkan kasar pada sepeda motor Vario, dan ini memang sudah sering terjadi, sudah menjadi ciri khasnya Vario. Jadi harus rajin-rajin mengganti stemped CVT jika tidak ingin cepat rusak teman-teman. Di sini saya sudah membeli yang baru, tapi ini merek yang biasa, yang murah. Dan untuk awetnya saya juga kurang ngerti karena barang murah ya teman-teman. Tapi jika beruntung ini bisa bertahan lama, bisa sampai 1 tahun 2 tahun ya. Tapi jika perawatannya kurang maka akan cepat rusak juga, seperti itu. Tergantung perawatan teman-teman dalam mengganti stemped, karena ini berperan penting pada daerah CVT untuk stempednya, dan ini berfungsi seperti oli, seperti melumasi ya teman-teman. Saya sarankan dalam menggunakan stemped beli yang ori ya teman-teman, karena ini lumayan tahan sama panas. Tuh. dalam pemasangan rocesnya ya teman-teman. Jadi ini agak sedikit masuk ke dalam daripada kira-kira masuk beberapa mili seperti ini ya teman-teman. Oke, jangan sampai terlalu dalam juga, intinya paskan tengah-tengah saja.
Oke, kira-kira seperti ini ya teman-teman untuk cara pasangnya dan cara memberikan stemped yang baik dan benar untuk teman-teman yang ingin merawat yang biar lebih awet, kira-kira seperti itu. Dan ini sudah saya bersihkan, sudah saya pasang semua dan tinggal kita rakit. Sebelum menghidupkan coba diputar dulu ya teman-teman. Jika terasa sudah halus, kemungkinan itu sudah mantap, sudah berhasil ya. Oke, di sini sudah sangat halus, sudah enak seperti semula. Saya dekatkan lagi ya teman-teman, biar teman-teman bisa membedakan dengan bunyi yang tadi. Ini saya pasang dulu, dan kira-kira seperti itu caranya bagi teman-teman yang mengalami masalah yang sama. Jangan lupa subscribe channel saya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.